Ibiluchungechunge ucwambu lwentetho ezisulungekileyo ngexesha iinkokheli zomthonyama ziquka iikumkani, iinkosi nezibonda zibambene ngazo e-ICC kwaGompo ngomhla we-10 nowe-12 kule nyanga yoKwindla. Lo mhlangano ubizwa iSummit ngolwasemzini ubuququzelelwa lisebe iDepartment of Cooperative Governance and Traditional Affairs. Elikhokhelwa ngohloniphekileyo uMnumzana Zolile Williams, umfo waseMampondomiseni. Ibikokuqala ezimbalini zeliphondo ukuba isebe lisindleke umhlangano obokwizinga elikumila kunje. Ikumkani yamaRharhabe avulwandle iqabele eqongeni ukwamkela indwalutho nompondo sihlanjiwe. Emva koko umphathiswa Williams ubeke umkhombandlela weengongoma ekuzakuchankcathwa phezu kwazo. Unkosi Nonkonyana usihlalo wekhontralesa ephondweni uzathuze ngamazwembezwembe ezoba uhambo nokwakhiwa kweziseko zeenkokheli zomthonyama. Inkulumbuso yephondo ohloniphekileyo uMnumzana Lubabalo Mabuyane umise izinto ngononina. Wagadla ubhejula echuba uchungechunge lentwetho encamisa umxhele. Uthe sihla uDiya wabe ephakama usekela mongameli woMzantsi Afrika ohloniphekileyo uMnumzana Paul Mashatile. Ulithakazelele elincoma kakhulu ilinge elikumila kunje. Udakancela ubala indima edlalwe ngurhulumente yokuphakamisa ubunganga neziseko zokumisa amaziko ezindlu zomthonyama. Ingongoma eziphambili ezithe zashukuxwa zezi zilandelayo. Kuzathuzwe ngozengezenge nodunkanga abongamele inkokheli zomthonyama. Kwaqalwa emgqubeni kugqogqwa izikhali nobuchule bokwakha ukuqinisa ukukhusela nokususa inkwethu umdintsi netyeneba ezingumqobo endleleni yenkokheli zomthonyama. Kubekwe umkhombandlela ukumilisela iziseko apho inkokheli zomthonyama ziyakukwazi ukudlala indima kuphuhliso lokuvula amathuba ezemisebenzi, ukulwa nobundlobongela, ukuphakamisa ukhenketho nokuphuculwa kwendlela nendawo zokuhlala. Omnye wababhexesha abaphambili kulo msindleko Nkosi Zweledumo Mthirhaka uzibalule ngobuchule bokuchonga amagama esikhumbuza ngokubaluleka bokuphakamisa nokugcina ubunganga isidima nesithozela senkokheli zomthonyama. Enkosi.